Tsawra ai manaw manang ni e, mani download galaw da ai, ndai Touch Retouch hpe e hpaw dat u. Ngai hte rau gara hku la nga yu maw wa ga. Ndai continued nga lachyum gaw, ngai datpawng langai mi hpe e shang da sai a majaw shi ndai hku tan taw re ai, bai pru na. Ya ndai Event nga kaw gaw, anhte nnan hpaw yang mu ai hku re ai. Event nga hte e ndai tutorial nga hpe mu na hku re. Ndai tutorial kaw e sa jang gaw, anhte ni internet hpaw ra ai, shing n rai Wi-Fi hpaw da ra. Dan jang he shi gaw tutorial ngu ai lachyum gaw, anhte ni ndai Touch Retouch hpe e gara hku lang ai nga ladat video rai nga ai, dai kaw mai yu la ai. Ya ndai Event kaw e sa na, sa na me e ngai galaw dan na, ya. Ok, ngai ndai sumla hpe e hpaw dat sa na. Dai, ndai hku re nga ai. Ya mu taw ai, ndai hku hpaw yang e, ndai object removal nga hpe e lang tan na hku re. Dai object removal kaw select jaw dat sai nga jang e, ndai masum hkrat wa, ndai langai, ndai langai, ndai langai, ndai langai, mali ting re ai hku rai nga ai. Ya mu taw ndai brush hpe e ngai lang dan na, ya dai brush hpe la sai, dai brush hpe la yang e, ndai three line icon, ndai setting nga kaw yu da ga, setting nga kaw wa kahtawk jang e, ndai zoom size gaw anhte ni kaba taw na i, kaji taw na i, dai gaw gara hku re nga tan na hku re. Ya ngai size hta e ndaram lata da ai, dan na ndai brush kaw e select jaw da sai, ndai brush hte ink di wa di sai nga jang dai rai sai. Rai sai nga jang e, ndai datpawng hpe kaba yu ga nga yang, ngai shachyan ashe kau ai ni e hpyet na nga jang, ndai lawu na ndai keyboard erase nga kaw e sa u. Ngai shachyan kau ai ni hpe wa cheng na matu, ndai setting kaw e bai sa u. Ndai nau kaba ai majaw, bai shayawm mu, shayawm na me e, ndai kaw e, ink di wa di u. သခင်ပေးတဲ့အသက်က ကျွန်ုပ်တွေ ထာဝရစည်းစိမ်ပါ။ ကျွန်ုပ်အားနည်းခြင်းနဲ့ သခင်ရဲ့အသက်သာ စုံလင်စေတာ။ သခင်ရဲ့အချစ်က ကျွန်ုပ်အား သခင်ရှေ့ပြန်ဝတ္ ထူထောင်စေတာ။ ဇာတိသဘောများ သင်္ဂြိုဟ်ပြီး ကျွန်ုပ်ဝါကြွားစရာ ယေရှု။ Dai rai sai nga jang e, dai npu kaw e mu taw go nga kaw tup dat u. Dai i mu, nga ma dai. Ya ndai mi na hku bai wa yu mayu nga jang ndai kaw e, undo nga kaw e wa dip dat u. Dai. Bai shaprai mayu ai, hkrak dum sai nga ndai de bai sa u. Dai. Ok, ngai dai hpe save na, datpawng dai hpe save na rai jang, ndai kaw e sa u. Ndai gallery kaw e bang na re ai majaw gallery kaw e. Dai gallery kaw e n sa yang, ndai export setting nga nga. Dai kaw e dip sai nga jang e, ndai hku hkra wa. Shi gaw default jaw da gaw JPEG hte origin hte e, ndai high kaw wa lata da, ndai tinang kam ai shara PNG galai na kun, tinang wa galai, TIFF galai na kun, kam ai wa galai ndai ni. Ngai galai hku re. Ya ngai original hku ha jaw da sai. Ya ndai hpe save na re ai majaw, ndai kaw e sa ai. Sa na me e, ndai gallery nga kaw e dip u. Dan jang shi save mat sai. Ya ngai home key hte pru na tan na, gallery kaw e sa na. Dai i mung n nga masai. Ndai hpyuk kaw sumla rai nga ai. Mi na sumla gaw gara re i nga yang, sumla gaw, nang gaw ndai wa rai nga ai, mi na sumla gaw. Ya ngai langai bai tan na. Ok, ngai ndai datpawng hpe lata na, ndai object removal kaw sa na. Itan bu sumla ha ra ai, rai timung ndai side loi mi kaba dat ga, ba na me nang kaw hkra dat u, rai jang lawan na le i, go dip dat u. Dai yu, ja lawan. Dai hta grau kaba mayu tim mai dai. Dai jang nang kaw kaba jang, lawan na hku mai she le i dai. Dai yu, n nga masai. Datpawng hpe sha, ya ndai object removal kaw e, ndai brush tool chye lang sai, ndai keyboard mung chye sai, ndai setting mung chye sai, ndai lasso tool ye n chye taw, dai majaw lasso tool hpe select jaw dat sai, zoom kaba dat u. Sing ba na me ndai, ndai kaw anhte lasu htu ya na zawn select wa shang da sai, shang sai re majaw, ing di sumla ntsa ing di hkoi dat u. Dai hku di na me go dip dat u. Dai mat mat sai hku re. Lasu htu gaw dai hku rai nga ai.